Tekne pervanelerinin halatlara, ağlara ya da deniz yosunlarına dolanmasını önlemek için mühendisler özel bir sistem kullanıyor. Buna halat ve ağ kesici deniyor. Pervanenin hemen önüne yerleştirilmiş keskin bıçaklar gibi düşünebilirsiniz. Bir ip ya da ağ fazla yaklaştığı anda sistem onu anında kesiyor ve pervaneyi serbest bırakıyor. Küçük tekneler için bu büyük bir sorun olmayabilir. Ama dev gemilerde pervanenin dolanması tüm geminin durması anlamına gelir. İşte bu yüzden günümüzde çoğu gemide bu akıllı sistem bulunuyor. Zaman kazandırıyor, hatta bazen hayat bile kurtarıyor.